Prontu, prontu. Aspetta, mo provamu la macchina. Io la moi. Sì, però